Diba? Kumain ka na, kakakain mo lang. Ay, kumain ka na, diba? Tama na yan. Ikaw talagang takaw-takaw mo talaga. Tama na, mamaya naman. Shh. Shh. Mamaya naman. Galit. Galit ka na niyan? Sophie? Ay, galit? Tama na. Mamaya naman kain, ha? Ha? Ewan? Kain, ha? Tingnan mo, laki-laki mo na, oh. Shh, Toby, mamaya ka na kain, ha? Ha? Oo. Mamaya na nga. Shh, mamaya na, ha? Tama, laki-laki mo na. Tama na yan. Oo. Tama na, mamaya naman. Tulog ka na. Tulog. Matulog. Tulog, ha? Kulit-kulit. Sagot-sagot ka pa. Kulit-kulit mo talaga.